الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеда лъазе кколелдасан ккола киназдаго, исламияб диналъ нилъедасан тӀалаб гьабулеб жо букӀи тагӀавун, цоцае нилъеца кумек гьаби лъикӀабщинаб жоялъулъ. Гьединанго цоцае нилъ насихӀатал гьарулеллъунги нилъ рукӀи, ва тавасав билхӀакъ, Аллагьас Къуръаналда жанив хъвавухъ. Гьелъие чияс сабру гьабичӀого гӀоларо щайин абунани, гӀемераб захӀмалъи гьесда дандчӀвазе бегьулеб букӀиналъ. Гьелдаго цадахъ нилъеда лъазе кколелдасан ккола обществоялда жаниб гӀалакъа, гӀарабаз абулеб бухьен букӀизе кколел чи рукӀи, гьездасан кке инсудаги васасдаги гьоркьоб бухьен букӀине ккола, эбелалдаги ясалдаги гьоркьоб бухьен букӀине ккола, хӀакимасдаги махӀкум гъосда гъоркь бугеб рагӀият халкъалдаги гьоркьоб бухьен букӀине ккола, мадрасаялда цӀалулел гӀисинал мутагӀилзабаздаги цӀалун лъугӀарал гӀисинал гӀалимзабаздаги чӀехӀиял гӀалимзабаздаги гьоркьоб бухьен букӀизе кке. Гьединанго даран-базар гьабулев чиясдаги ва гьединанго гъосул хӀалтӀухъабаздаги гьоркьоб бухьен букӀизе кке. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Бухьен гьечӀунани щибха букӀулеб? Бухьен гьечӀунани вас инсуда данде вахъула, халкъ ханасда данде бахъула, гӀисинал гъол гӀалимзаби, мутагӀилзаби чӀехӀиял гӀалимзабазда данде рахъула, гъол данде рахъиялъул гӀайиб жалго гӀалимзабазул ккола жодоца жодор заманаялъ гъозие букӀине кколеб тарбияги кьун гъол куцунгутӀи, закалят гьарунгутӀи, ай гӀурус къагӀидаялъ абухъ. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъеда лъазе кколеб жоялдасан, нилъеца гъозие материялъул гӀангицин къиматги гьабичӀого диниял гӀулумал гъозие маян кьураб заманаялъ, цинги щибго гъозие насихӀатги гьабичӀеб заманаялъ цохӀо дарс цӀалун ун вачӀи гурунани, учитель хӀисабалал школалда жив вукӀулев, хӀукуматалъул хъулухъ хӀисабалда гъобги ккун, рес гьечӀо хӀакъикъаталда гъол мутагӀилзаби, жал гӀисинал гӀалимзаби абун, мадрасаялдаса къватӀире лъугьарал чӀехӀиял гӀалимзабазда данде рахъичӀого. Гъоздехун жал къетӀечӀого, гъозие жодоца нусго батӀаяб политика хӀачӀого, жакъасеб къуялъ нилъеда гӀемер гьеб дандчӀвалеб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ рес гьечӀо исламияб диналда жаниб, хасго гӀалимзабаздаги, гӀисинал мадраса лъугӀараздаги гьоркьоб бухьен букӀичӀого, жодоца гъозие насихӀат кьечӀого, гьединанго жодоца гъозие малъа-хъвай гьабичӀого, гъоб гӀелму букӀи халабун жинда нахъасан цӀарги кӀудулъиги халкъалда гьоркьоб щулеб жо. Шугьрат, цинги гӀадамазда гьоркьоб жиндир цӀар тӀибитӀи щулеб жо. Цинги гъол чӀехӀиял гӀалимзабаз гъоб гӀун рачӀулел гӀалимзаби, рукӀинисел чӀехӀиял гӀалимзаби жал тарбия кьун куцечӀеб заманаялъ гъол лъугьула цинги, жодода гъоб цӀар щулебги бихьидал, бетӀерлъи щулебги бихьидал гӀелмуялда нахъасан, жодое цӀарги кӀудулъиги щварал гӀалимзабаздехун къетӀез. Щегурелъидал, ихласги ракӀбацӀцӀалъиги гъозда жаниб лъечӀеб заманаялъ, дуниялги къараб къварида бугеб заманаялъ, гъоз тӀалаб гьабула, дол чӀахӀиял гӀалимзабазухъ бугеб кӀудулъи жодое. Жалги балагьичӀого дозие доб захӀмалъиялдалъун щвараб, захӀмалъи гьечӀого щвараб абун. Байбихьула кӀияздаго гьуркьуб кьал ине, гьеб ине хӀалтӀизе гьабула щетӀаца жиндирго макру-хӀила, хасго кӀихӀатӀилал рихьулел щетӀаби, цоцазда гьуркьуб гьезда фитна-фасалъи жодоца тӀибитӀизабизе букӀин. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Жакъа къуялъ хал гьабидал обществоялда гьеб бихьулеб бугеб киниг. Ниж армиялда ругев заманаялъ, армиялда духал абун рукӀулан, черпакал абун рукӀулан, дембелал абун рукӀулан. Дембелал жал рукӀулан, хӀакъикъаталда рукъуре ине заман щварал чи. Жал цинги дол чӀахӀиял гӀалимзаби обществоялда киниги доб кинабниги часть жодоца управлять гьабула, нухда тӀамула. Чанги дова вугев офицерасда гьабизе кӀоларебги доз гьабулаанще, къулункъу сагӀаталъ гъоллъидал гъура часталда жанир рукӀулел, ав офицер ун вачӀун жив вугев заманалъ. Духал гьел ккула гьанжего-гьанже армиялде рачӀарал, черпакал гьел ккулан лъагӀел жодоца барал, дагьа-макъаб цинги жал ругеб бакӀалъул жодода киб щиб бугеб абун лъалел гӀадамал. Цо нухалъ ниж ругеб часталде рачӀана, ниж ругеб часталде рачӀана. Цинги гарнизоналда малъа-хъвайги абун гъура ругел жодорго лаз, цинги цо-кӀиго рота. Гьанже дозие квен кьезе ккеларищ ниж начальник столовой абун, заведующий столовой абун ниж рукӀана гьенир. Дол лъугьана стол бацӀцӀиларила, бакӀариларин абун. Лъугьана дол. Нижеда лъалароан дол щал кин абун, Чимкент абулеб бакӀалдаса гӀемерисел казахал рукӀанелха. Неца тӀадеги рахъун бацӀцӀад гьабейилан гьаракь борхун абидал, дозул стол цӀуравщинав чи тӀаде вахъана. Байбихьана доз нижеда тӀаде гьужум гьабизе. Ницинги дембелал рукӀинарищ, ниж доз къватӀире кӀанцӀизарун. КъватӀире кӀанцӀизарулаго столовиялъул къватӀире улеб нухалда хьулбуда букӀана бронзовый краскадул цӀураб бидра, доб столовиялъул турбабазда дубани бахизе бугеб. Доб кӀудияб толпа къватӀибе улаго бегарабдалъ я дол духазул, я черпаказул, я дембелазул белъичӀеб тӀажу гурде хутӀун букӀичӀо. Дозул цинги гӀисиназ ганчӀал рачулан чӀахӀиязухъе, чӀахӀияз ганчӀал ралаан дембелазда тӀаде. Нижги дагьал гурони дол дембелал рукӀичӀел, хӀакъикъаталда цуял рукъуре ун, цуял ине заман щунха. Гьебго жо ккола обществоялдаги, гъоб бачӀулеб гӀелалъе тарбия-воспитаниеги кьечӀого, нилъеца гъозда тӀаде громкий жал гьаризе лъугьараб заманалъ, ниж лъутизе ккараб киниги столовиялдаса къватӀире, бронзовый бидраги бегун, киназулго ретӀелги белъараб киниги чангиял лъутизе ккола. Гьелъ чанги чи вукӀула, жинца васасе гӀакъуба кьулев, силовой къуват хӀалтӀизабулев, гъосдаги лъачӀого гъов вас кӀудев гӀун вукӀи. Цинги цо къуялъ чӀаларав гъов васас гъов кквезеги ккун диваналда тӀаде рехула, дада гӀела гурин абуха. Гьелъ нилъеца гъолде гъол лъимал тӀамизе бегьулар. Гьединго чӀахӀияз гъолде гъол гӀисинал тӀамизе бегьуларо, гӀаксалда жал рукӀине ккола жодоца гъозие эменлъиги абун, рахӀмуги бихьизабун, хӀелмуги бихьизабун. Доб УхӀудалъул къуялъ аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда цере чанго сахӀабияв шагьидлъарав киниги, жодое гӀоло гъоз рухӀ кьулелъун гъол гьарулелъунха. ЦӀаруе гӀоло аскӀор чӀулелъун гуро бугеб жиндир къартӀалда, честалда иш хъатӀараб заманиялъ цонигиясул бахӀарчилъи гӀолареб къвакӀи бихьизабизе. Гьеб жакъа нилъеда лъалеб жо. квеш бихьизе ккулеб жо, квеш бихьуларев чиги мурид кколаро. Сиражу СагӀадаталда хъвавухъе, ХӀасан устарас, къуддиса сирруяс, ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасавиясухъе цо мурид вачӀун вуго. Дов муридасул яс хъамун йикӀун йиго, дос досда абун буго: «Сабру гьабейинха, дир вас, гьеб захӀматаб иш бугин, сабру гьабейин», – абухъ. Ос абун буго: «Эменин, жодор дуба русулъ гӀадияб жо бугин, гӀадатияб жо, гьедин жиндие захӀмалъи гьечӀин», – абухъ. Ос гъо нахъе гъунила, цинги-ха захӀмалъизе ккулеб жо захӀмалъуларев чи, квеш бихьизе ккулеб жо квеш бихьуларев чи жиндир мурид гьечӀин вахъа къватӀивейин абун. Гьединан къватӀире гъулел ругунани, чан устарас мурид къватӀиве гъезе ккеларев, гъезе ккеларев. Жакъа къо ккула хӀакъикъаталда муридзаби рахчарулел заман ккараб бакӀалдаса. Ккараб бакӀалда къвакӀи бихьизабизе бахӀарчилъи гӀолареб заман, амма бахӀарчилъи бихьизабизе кколареб бакӀалда бахӀарчилъиги бихьизабулеб заман. НахӀвиялъул тӀухьдузда хъвавухъе: «Усудун гӀалая ва фил хӀуруби нагӀаматун». Жинда дейила гъов рукъу, гъалбацӀ вугила гъов, амма рагъул майданалда страус хӀинчӀ вугила хӀинкъарав лъутулевинав, хӀинкъарав лъутулевинав. ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасави, къуддиса сирругьу, жив хӀежалде улаго, огун цадахъ гамида вукӀун вуго цо мурид. Цинги цо гӀурусав вукӀун вуго ва цо наглый абухъе къадаралщинал жал гьарулев, ав мурид цинги бихьичӀеб хвелги гьабун гӀодове къулун чӀуланила, жакъа нилъ гӀадинах кваназе талпа батулеб, Аллагьу акбар ахӀизе машгитахъ гӀемерал рукӀулеб, ккараб бакӀалда чи ватуларев. Гьеб буго гьаб заман. ХӀалихьалъиялъ кверщел бусараб заман, нифакъалъул накӀкӀ лъураб заман. Цинги ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасавияс аму, гӀай аманин аму вуго Хунзахъалда ГӀумар-хӀажи вукӀараванищин габур ккунав ралъдалъе рехизейин абун. Ралъдалъе рехизейин абун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеца къатӀалда, нилъеца яхӀалда, намусалда, ничалда Аллагьас нилъехъе аманатлъун, нилъехъе щвезабураб исламияб дин цӀунизе. Гьеб дин абидал гьеб гӀакъидаялдаги хурхула, гьеб дин абидал гьеб шаригӀаталдаги хурхула, гьеб дин абидал гьеб тасаввуфалдаги хурхула, цо жоялда хурхун чӀулев чи гьев хӀакъикъияв бусурбанчиги гьев кколар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Нижеего гӀажаиблъи гьабулелдасан ккола. Цо диналъе гӀоло цо чиясул ццин бахъараб заманаялъ абула: «Ццин бахъугейила, ццин бахъугейила, гӀодов виччайин», – абун. Гъого чиясда абунани: «Дур хур бугин, доцуясул цӀанас кколебин», – абун, эбелалде гӀунтӀун, иссуде гӀунтӀун, къварагӀел гьечӀещинал жалги рикӀкӀун ула дов, досие рагӀи-гаргар гьабизе, досие питна гьабизе, досдехун тушманлъи загьир гьабизе, лъагӀалицаги довгун кӀалъаларо дов. Я, дир диналъул вац, дур цӀурусарулъил хурищ кӀудияб бугеб, Аллагьасул динищ кӀудияб бугеб? Чан цӀурусарулъил хур асхӀабзабаз хвезе течӀеб, духъеги дихъеги исламияб дин жодоца щвезабулаго. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъеда лъазе къварагӀаралдасан. КъварагӀараб бакӀалда бахӀарчилъи батуларо. КъварагӀараб бакӀалда сахавалъи батуларо. КъварагӀараб бакӀалда яхӀ батуларо. КъварагӀараб бакӀалда нич батуларо. Амма кӀалъазе кканани, гьав цущинав устарас балъго изну кьурав чицин вугодайилан ккараб хӀал букӀина. Ккараб хӀал букӀин. Гьеб ккола наглосталъул бищунго тӀадегӀанаб даража, кинаб батаниги гьеб даража, хӀалихьалъиялъулги сихӀирлъиялъулги. Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, дуниялалъул рукъур бихьинал гӀадин рукӀун, бихьинал гӀадин хвезеги тавфикъ кьеги. Аллагьас киназего хӀусну хатиматги кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.